To neli Jitan Phangcho ahin pen labangso video puthot neli YouTube achatai along rat achatai kevanthu abangke lake jasemet abangke kedamtang social media along ilitum theklonglo. Angtong Ingti lapen Litsong Rongphar lapen alanglitum a-team atum PGR VGR alongle labangso eviction sedet labangso aphuthak alangtum social media along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan jasemet jongponlo. Lasi neli labangso achatai pen neli Angtong Ingti lapen Litsong Rongphar lapen alanglitum a-team atum aphan labangso achatai along pen lamvoi kepidunji abang lapulo. CEM Tuliram Ronghang aphan ke jonghele adai pita, alang ke non abangke adai avelo. Kopi apotlo ma pulote alang ke Karbi Anglong adang aphansi abangke, Karbi arat aphan abang chethandaklo CEM Tuliram Ronghang ke aphrang penta. Je labangso PGR VGR alongle abangke neke evictionji aphan jakong ave nelong police force ave pudangdetlo ke. Alangli hadak Bihari arong election campaign kedam ahut Bihari atum charjudunlo je PGR VGR alongle ka-evictionji pu netum akedo kethak, nangli netum aphan nangrap thekji ma? Laso kacharjudun ahut CEM Tuliram Ronghang ilitum social media along theklonglo mati di kaningje alam. Je Tuliram Ronghang dotik abangke nangtum thangdam mathari. Komatsi labangso PGR VGR alongle evictionji pu aron kedo. Lake chobai abirta lo pusi alangli ningjedaklo. Lasi laso angdeng pen itum langdam pote Tuliram Ronghang ke 100% lake PGR VGR alongle ke neke eviction thekthelo pu abang klardak alam abangke Karbi arat aphan chethantangdaklo ke. Chethandaklo, neke un-e pu alam abang chethandaklo. Ta lake kethekthelo ke. Lasi alangli ke totally lake thekthelo pu alam abangke abang chethandaklo. Tangte abang thekthe un-e, ne jakong ave pu abang chethantangdak, cheputangdak aphi batai batai ketoi nangji. Toi athai avelo mati di. Batai batai kepuji akam ta avelo. Lapen batai batai kechesorsa-i ta akam ta avelo. Lapen batai batai ketoi ra-i ta akam avelo. Bang thekthe un-e, neke klemklelo pu bang ningje tangdak long than lake ketoi ra-i akam avelo. Lasi bang klem un-e, klem thekthe lapen klemkle pu pudangdet aphi ke itum jonghele toi ta klemklelo mati lake. Klemklelo lake. Tangte klemklelo abang aphansi ketoi rat ke lake ni pharo ni suri tame lake chunchelo. Tangte keklemji atum abang aphan komatsi aning kehang ma thanbomlo, APHLC asong abang ke kaita thanbomlo ke. Jongsi APHLC atum jongsi election kehailo pulote PGR VGR alongle lake eviction vekpo. Council arong selam vekpo. Council kilit ahut abangke inglong akhei ansi vote joklong chot ajakong pichotpo pusi pulo. Trading license patta pen keche kebe atum aphan ingthanponpo pulo ke. Sixth Schedule paragraph 20 aron ateng pen tribal atum at. Labangso council along abangsi chepahemphu longchotji, longle, phelang kadokave ta a-right dochotji pu. Lake APHLC atum akemang lahai amoto ko-an akeme. Seta labangso akemang along, labangso akeme along ta kopi pulote Angtong Engti lapen Litsong Rongphar alangtum a-team pen APHLC asong pen kekat nanglang. Alangtum jongsi ladak Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen angtan pen kevang atum longle nangpachepahemphu longle, lapen labangso PGR VGR longle eviction nangji. Jongsi lahai jongsi aning kehang pulote alangtum APHLC asong pen alangtum aning kechepathi thapji akam avelo. Kehai aphansi bor-ipo. Setame non ke lapu kalidet ke. Lasi alangtum non ke, kedamtang arni a-press meet kedo ke lake drama. CEM Tuliram Ronghang aphan kesorsa lake, kesorsa ta lake drama. Lake 100% lake drama lake. Kopi apotsi drama pu neli kepudam ma pulote, alanglitum CEM Tuliram Ronghang aphan sorsalo. Social media achatai along. Setame kedamtang MLA election ahut rejor pipe aphrang aphrang abangke Sar Tuliram Ronghang, J I Kathar pen kachingki abangke Dhoneswar Rongphar lapen Angtong Engti atum pen chingkisi, Angtong Engti lapen Dhoneswar Rongphar a-team atum ke netum alongsi nangcherapdun Kathar asangho pu bang thandaklo ke. Labangso thandet tame, hei kali netum ke klem longle pu lamklar chipipedet. Ante lake klemdunlo bonte. Ante non kasorsar lake neli pudam abangke lake drama. Lake rat aphan kepamanghu. Lake rat atum bisat nangne. Lapen alanglitum non Pijush Hazarika along pen 50 lakhs apoisa vandet. PGR VGR alongle amen pen kachesong atum. Penang social media along theklonglo je poisa thon nonvek atum ta chethanlo. Ante lahai aputhak te kopi apotsi ante lamklar chipi haidetlo ante. Lake enveklo mati di. Si non tame CEM Tuliram Ronghang aphan kasorsar kepalemlem lake drama. Kopi apotsi PGR VGR alongle eviction sedet alam arjudordedet. Arju athai avelo. Alangtum Tuliram Ronghang along alangtum ke tuterli lake arlo ke lake jirpo pina. Lake rat aphan kepamanghu thap lapen lake kachesong ajakong keklembom atum aphan mate APHLC asong aphan kepaphukji abidi alam chot lake. Lasi alangtum a-press meet kedo ke lake jasemet ke PGR VGR alongle ke eviction sedet pole aning kithi kali latum. Lapen direct abangke CEM Tuliram Ronghang aphan ning kangsamse binong kali latum. Lapen jasemet abangke alangtum CEM Tuliram Ronghang aphan ke aning kedokde pu abangke latum ke ave. Lapen labangso PGR VGR alongle abangke lake 100% lake un-e pu lake latum chini. Lapen eviction senlo pu ke lake chini. CEM Tuliram Ronghang amatsi bang chethandaklo ke. Police phor ave tangho. Lapen Bihari arong kedam tame alangli ke chethandaklo je ne duty abangke eviction se tangho. Lahai alam kethan PGR VGR eviction ji pu abangke lake lahai ke kapachobei abirta tangho. Lahai si alang thandaklo ke. Tangte non toys ta klemklelo lake. Ahok alam lake. Lasi pini alanglitum aphan lamvoi kepi ke lalo. Alanglitum lake tuterli lake drama. Drama si keklem lake. Lasi Karbi arat atum chininon lake alangtum drama si keklem. Lasi non kevangjilang ta kangchir iduk chinghoidun nangne. Pini keplang kephi atum le ladak PGR VGR along le kachesongdun kedunji kali. Methang a-pocket, methang chondat chondat pensi hadak kachesong along kedunji keduk kelak atum si dundoji. Nangduk chinghoi nangne lake. Ta tuterli latum ke drama lo. Apotsi alangtum aphan ke kabisatji masa akam avelo lake. Alangtum ke ahok kachesong pusonte APHLC atum hailo tangte lahai klemji pu amutu abang chini pame te kopi apotsi latum along tame kedun thekthedet lang te. Lale lang ante. Lapen hala kopine akaprek kaprek corruption adopik lang BJP along pen poisa kevan pu alam theput alam theput thak tame. Lahai ta klang mati di. Lalo lasi neli ahin pen labangso achatai along pen alangtum aphan kipuji abangke lake drama akam abangke klem marari. Non abangke Karbi Anglong tame kangsai kangchap atum dopiklo, pen thekser thekser atum dopiklo, nangkepalutap akam abangke klemri. Lalo neli ahin pen kipuji abangke. Lasi non kevangjilang alangtum chesongji pu alamthe aphuthaklo. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphan adai che-en nangji pu ta pulo. Adai che-en athai avelo. Bang he klemri, klemkle pu tangdetlo ke. Tangte kopisi ante bare bare kechortu kere nanglang. Bare bare lahai aphuthak kapasiksak kere nanglang. Alangtum klem, alang klemklelo ke. Lasi jongsi PGR VGR alongle rat aphan kachesong binong pu longte BJP aphan keperem akam abang klem nangpo. Methang regional party chepahai nangpo. Anke labangso aphuthak ke eviction thekthelo mati. Non abangke ilitum labangso PGR VGR ajoine Bihari Bengali atum aphansi ke-eviction ji aphan ke aphi alamlo. Karbi hiyan si nong kache-eviction ronglo, Karbi hiyan si chehiruk ronglo, Karbi hiyan si chethak ronglo, Karbi hiyan si non abangke chepaphuk ronglo non abangke. Bang Bihari atum ke ephong atengsi dothotlo. Kedamtang la PGR VGR kachesong ahut dokan me kai ko-an ma la-an avelo. Seta abangke cherap chetulo abangke non ke rungsoi plangsoi lilo. Non itum Karbi atum ke labangso PGR VGR longle ajoine kechun ta kali, kemesen ta kali, eson bak kedan plak ta kali. CEM Tuliram Ronghang emethang Karbi, alangli hem anta me kai chok. La me kai chok ta kopilo akemang ke? Kopilo aphi nangkeplang ke? APHLC asong kethak, APHLC kepaphuk, APHLC asong pavirdet nang, song kimi amahang pathek nang. Lahenlo ma CEM ahem me kai ale lo ma la? Lahenlo ma CEM ahem me ketuk-i ke la song kachethak longledet apot tong kachebhong ma la? Kalang nangnanglo ke nonke. CEM ahem me kai chok. Nangkepajut abangke PGR VGR kachesong Angtong Engti Lisong Rongphar, alangtum ateam atum song kimi amahang pathekpo. APHLC asong pen dodelo. APHLC asong pen pratphunlo. Ale dosaklo bom ke. Hala PGR VGR along kedo a-Bihari atum aphan keplung thekji ke aphi alamlo. Hala ke ingtonkoksi, hala ke lelедetsi, halatum aphan plung thekthedetsi. Halatum ke bang aning isipet pen non BJP asorkar ta pahai thudetlo. Anke jakong chelong thuloklo. Nonke eviction un-edetlo nonke. Lasi emethang si kechokche. Nonke Karbi si chihiruk rong, Karbi si chipajut rong, Karbi si chipaphuk rong. Halatum ke bang aphukphe, halatum ke bang kephong ateng si dothiplo. Ako adon arap atum ako chevang thu ong-onglo non abangke. Aphrang 2000 pon nonke 3000, 3000 pon 4000, nonke 5000, 6000, non 10000 nangle thupo. Unji phe, non abangke cabinet minister tame Bengali amonit. Unji pu hela. Rat atum sorsar jo pujo si. Aning ari-ar apen hala, kosonlo, Doctor Habe aphan Deputy Speaker si pilot. Kopi alilo lake? Inut bak lang maningji. Choklo de, choklo de, choklo de, pu anvet. Kopilo dak ale kedo? Lasi PGR VGR longle lo ke lake eviction elo lake. Ahok alam klardak alamlo. Lasi J I Kathar ke kaiketa kethan aphan lake mo aphi chokchedet pupe. J I Kathar kethan damlo ke aphrang pen tame je. Labangso PGR VGR longle ke rat atum jong helitum i vangthor vangthor le hadak chesong dam seta, ereng ahu chiplok ele chesong dam seta, itum ereng ahu le so dam seta me chesong dam seta, kangchir pen le itum chesong dam seta, hadak le itum chepathi dam et le itum chesong seta, labangso PGR VGR longle ke rat kachesong lapen rat thurpaksi ke-eviction ji alongle kali lake. Lake political issue apotsi election kehai atumsi lake klem nangji. Non keklem nangji ke lake rat atum kali apotsi lake Karbi Anglong CEM, Team Karbi Anglong atumsi klem nangpo. Apotsi latum abangsi klem nangji. Latum klemkle te kopusi itum rat atum iduk kachinghoi nangpo ma? Apotsi lake itum ale ave apotsi itum ke ingsamjin pen no violent pen APHLC asong atum abang politics pathura election chepahaira mo eviction nang pu la-an akethan kepari kam pabe he tame Angtong Engti atum lapen Lisong Rongphar atum ketia ta labangso alam aputhak, alamthe aputhak chedonde. Rat chesong te unji pusi pu. Unlo mante non. Rat thurpak lote sorkar ta klemvekpo pu. Unlo mante non. CEM ahem me kai chok. Inut bangso thilot. Ari chenglok keng chenglok atum. Pini hele kaman pen areng keso atum. La-an chesongdut pen non plenglo mante. Rat thurpaklo mante di. Lapen non tame rat atum aphan pamanghusi non chesongji lang pu ke lake drama lake. Lasi Angtong Engti lapen Lisong Rongphar atum ke non kevangji lang abang ke labangso a-PGR VGR longle abang ke lake totally failure. Nangtum ke CEM Tuliram Ronghang aphan sorsar jongjonglo, pu jongjonglo, totally nangtum ke arlo pen jirpolo, poisa enlaplo, gari chenam da chenamlo, bai chenam abang chenamlo, coat necktie vungjir jarlo non abang ke, lahenlo nangtum ale lake. Inut Phangcho kithi alelo. CEM Tuliram Ronghang ahem me kekai alelo. Rat atum areng keso, rat atum police arideng phate kejang alelo. Ale kelong ke nanglitumlo. Lasi nangtum ke nonke drama, drama pensi nangtum ke non labangso PGR VGR amoto ke nangtum kevan lapen arnisi a-press meet ke nangtum ke ahokpet kali lake. Lake drama lo ke lapen CM Tuliram Ronghang aphan kesorsar lake dak ke drama lo lake. Lasi drama nangklem rari. Nangtum jongsi ahok kachesong pulote, Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng nang Karbi arat atum aning kehang keplengple pen apotsi kachesong pulote, APHLC asong pen nangtum song kaprek amahang apathekji, nanglitum klemji pu he. Klemkle mati di. Mathathe ke. Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen tribal atum ansi jakong longchot nangji pu kachesong ateng pulote, nanglitum party thakthelo, song amahang pathakthelo ke. Seta non nanglitum ke lake pok lana lapen pok hangra aphan. Drama lake. Totally lake drama. Lahenlo neli ahin pen Angtong Engti lapen Litsong Rongphar atum kedamtang PGR VGR longle ke-eviction pen CM Tuliram Ronghang aphan kasorsar lamthe aputhak lake drama lo. Nanglitum kadokave labangso video kelang pen nanglitum ingsai ingchap ke rangtum ralong si dolo, lapen labangso video nanglitum on-an share tha, lapen kelang milang pote tingni pen pen subscribe tha. Kardom.